Shalom, selamat Paskah tu hita saluhutna. Alana naing tamulai par minggota sadarion martangyang nahohom mahita di bagasan rohat tabe. Amin. Maredes yang buku ende nomor 10 tolu ayat sada 1 ayat tolu. Marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni tondi parbadia, natumo palangit dohot tanoon. Amen. Nunga hehe Tuhani, nunga tutu hehe ibana, ariot dona jinadihon ni Jahoba, marolopolop jala marlas ni roha mahita disi. Batu naung binolokon ni aka pande bagas, imagabe batu parsuhi, pinamasa ni Jahoba doi, halongangan doi anggo di matata. Haleluya. Martangyang mahita, alei Tuhan Yesus Tuhan nami, namandok mauleate dohami tuho, ala ditaluhon hodo, dosa dohot hamatean, marhite-hite hamamatemi, ala disodangi hodo tanoman nami, asa marpakirimon namangolu hami, alani haheheonmi, dang pola mabiar hami mida hamatean, ai hodo ulunami, ruas mudohami, di pausat hodohami sian haholomon tu hatiuron, sian hamatean tu hangoluan, atong pargogoi mahami mamuji dohot mangoloiho ari-ari, pasangapokko di bagasan haporseaon na mangolu, pai masahat hami tulambungmu. Amen. Thank you.
debata imasian sada korin onom ayat 20. Ai arga dohamu ditobus, dibaheni pasangap hamu madebata, marhite-hite daging muna, dohot marhite-hite tondi muna, ai debata do napunai. Ima sahatna, atong rap mangido gogo mahita sian Tuhan debata, lau mangulahon na hombar tu patik nai. Ale Tuhan debata, sai pargogo imahami, mangulahon na hombar tu patik mi. Amin.
dosata tu adopan ni debata, martangiang mahita. Ale Tuhan debata, amanami para siroha na sumurung, napung udohami di jolom martangiang tuho, dada mangasahon hati goran nami, na mangasahon asini roham na godangido, say asi maroham mida sandok bangso nami, sesama dosa nami saluhutna, say sungguli maroha nami, asamuba roha dohot pangalahon nami, alani Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, si panguluhami. Amen. Laos tabegema baga-baga ni debata, taringot tu hasesaan ni dosata. Parasi roha jala pardenggan basa do Jahoba, lambat tarimas jala parasi roha godang. Dang dibahen tuhita, hombar tu akka dosata, jaladang dibaloson tuhita, hombar tu akka hajahatota. Songon asini rohani ama-ama mida akka anakna, asini rohani Jahuba di akka nama kabiari ibana. Hasangapon ma di debata na digijang. Amen. Debata turpuk epistel di hari Minggu Pesta Paskah Parjoloon
tar surat di Pesalmen 100 tolu ayat 1 ayat 5. Tajahama marsoring-soring. Ende sian si David, puji ma Jahoba ale tondikku, jalanasa rohakku di bagasan mamuji goarna nabadiai. Ibana do manesa dosam sudena, ibana pamalum akka sahidmu sudena. Ibana martupalhon tuho dengan basa dohot asini roha. Ibana pamahap roham marhite-hite dengan basa asamulak posoho songon pidong rajawali. Ido sahatna, martua do akka natu mangihon hatani debata, jalan nau peopsa. Amen.
hati dakon ma haporsiau tai songonahi na tidakon ni dongata saha porsiaon di sadok portibion rap mahita mandok au porsea di debata Jahoba ido ama pargogo nasuhatu dosan natumo palangit dohotano au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jahoba nasasadai imana tinubuhon ni si Maria nagabe-gabean siantondi parbadia andorang sohabubuan ido tuhata natu mau na bernit di panguhuman ni silatus namate tarpajal do ibana di hau pinar silang natua tuduman namulak mangolu di hari patoluhon nama naik tu surgo lahudul tu siamuni debata Jahoba amanai pargogo nasuhatu dosani disima ibana manguhumi halak na mangolu dohot namate au porsea ditondi parbadia jala adong sada huria nabadia huria hatopani halak Kristen akan nabadia dohot dihatsasani dosa dohot dihatai namandok mulak mangulu sogot daging ni halak naung mate dohot dihangoluan nasora sudah amin. Salam, selamat Paskah Madihita di bagasan Mingguta Sadarion. Tikting Minggu tanggal 10 bulan April tahun 2022. Goarni Minggu ta Sadarion ima Minggu Paskah na Parjulo doho topik nunga hehe Jesusi. Apa duahon parhobas Sadarion bui ma tajaha di tikting napatuluhon tikting namasa naparjulo parningotan ari haheheon ni Tuhan Yesus manang Paskah parjulo hari Minggu tanggal 10 April tahun 2022 ima parningotan ari haheheon ni Tuhan Yesus huriata patupahon parmingguan toluhali ima pukul 7 digabung dohot permingguan buha ijuk pukulonom manogot permingguan pukul 10 dohot pukul 10 di patupa songon nasomal di permingguan parjolo laos papungu pelean dohita tupakta tu kategorial perempuan HKBP Pusat tapasahat ma dipeliatai nadu menggan bahen sangap di tuhata hari Senin tanggal 10 April 2022 ima parningotan ari haheheon ni Tuhan Yesus manang Paskah paduahon patupaon ni huriat tado parpunguan masuk pukul 8 wib manang pukul 20 jala akka paduan suara asa mengisi kor di parmingguan Paskah paduahoni laos papungu pelian dohita tu pakta tu diakoni sosial manang caritas emergensi HKBP Pusat tapasahat ma peliatai nadu menggan bahin sangap dohot hamuliaun ni tuhata ulaon nabadia khusus turuas nihuria nasubui maddohoti ulaun nabadia
di parminggota naung salpu hari Jumat manang Jumat Agung tanggal 15 April 2022 alani parsahiton manang alani akkana asing huriata boy patupahon ulaun nabadia tubagas ni huriata marhit tu bagas ni ruasta marhitei turuas ni huria namak kaporluhon ulaun nabadia hususi boy ma makubungi situa wilayah pasca seksi perempuan di hari Selasa tanggal 10 April tahun 2022 pukul 10 WIB sahat Rodi Nasidung maringanan di Taman Rekreasi Wiladatika Cibubur Persekutuan Perempuan Distrik 19 Bekasi patupahon perayaan pasca tahun 2022 huriata mengutus seksi perempuan godangna 20 halak. Di hari Jumat tanggal 20 April tahun 2022 pukul 10 WIB sahat Rodi Nasidung maringanan di Huria HKBP Resort Harapan Jaya huriata patupahon pasca seksi perempuan sa resort HKBP Harapan Jaya laho madukung programi huriata mangido bantuan sian ganup wilayah tatangyak koma asa acara pasca perempuani boy mardalan dohot denggan PA seksi remaja Naposo Bulung HKBP Harapan Jaya hari Sabtu tanggal 30 April tahun 2022 pukul 10 WIB sahat Rodi Nasidung maringanan di Gereja HKBP Harapan Jaya seksi remaja Naposo Bulung HKBP Harapan Jaya patupahon PA dengan tema New Generation Laos Patupa periodisasi pengurus seksi remaja Naposo Bulung tiktingon mas songon undangan resmi pinangido tusude remaja Naposo Bulung dohot pengurus seksi remaja Naposo Bulung asa madohoti acara PA tersebut tatangya koma acara PAI asabui mardalan dohot denggan pertangyangan wilayah di hari Selasa dohot di hari Rabu tanggal 10 April dohot tanggal 20 April songon nasomal patupaun ni huriata do pertangyangan wilayah nama ringanan di Garejaon pukul walu WIB sialani ni sosohon matu sude ruas ni huriata asaria mahita madohoti pertangyangan ni ima nani dohotan ni wilayah Jerusalem, wilayah Judea, wilayah Kanan, wilayah Sion, dohot Galilea. Jala nama kasuhuton pertangyangan ni ima wilayah Kanan. Di hari Rabu, wilayah Bethlehem, wilayah Efrata, wilayah Hermon, wilayah Jetun dohot wilayah Nasaret, jala nama kasuhuton pertangyangan ima wilayah Nasaret. Subangan sian ruas, di jalo huriata do subangan sian ruas, Roni Sirait, anak ni keluarga Amang T. Sirait Boru Gurning, wilayah Hermon, tutup langgatan satu set nabotar. Parhalado dohot ruas,
pasahaton mauliate godang dinasida Tuhat tama nama masuk-masuk. Tim Tangiang Seksi Jending HKBP Harapan Jaya. Hobartu Seksi Jending naung dibentuk tim Tangiang HKBP Harapan Jaya alani itu ruas nihuriata nama kaporluhon dukungan Tangiang boy mata hubungi WA 0813 9667 890 Manang situa wilayah tabe asa di patorang songod dia do na perlu si patu pauta tu si. Hasil rapot Dewan Diakoni Sadistrik 19 Bekasi. Hobartu hasil rapot Dewan Diakoni Sadistrik 19 Bekasi na dipatupa di hari Selasa tanggal 5 April tahun 2022 maringanan di Sopo Marpikir. Turuas ni Huria na adong keluargana difabel naso tardidi dohot naso makatidakon haporseaun asa tapabua matu wilayah tu situa wilayah paling lambat akhir bulan April tahun 2022. Alana yang dipatupa tardidi dohot makatidakon haporseaun na dipatupa Dewan Distrik 19 Bekasi ima di bulan Agustus tahun 2022. HKBP Pusat naeng pasahaton bingkisan tu anak ni Huriata na difabel. Tatangyakom ma acarai asa mardalan dengan dohot anak ni Huriata na difabel boy marlas niroha makirim sian Tuhatta Yesus. Parhepengon ni Huriata di mingguon boy matajaha di tikting saldo kas ni Huriata per tanggal 17 April 2022 Huria dohot diakoni 127.945 rupiah. Pusat ono 10 juta 670.667 rupiah. Dana pensiun 8.173.000 rupiah. Pembangunan 2.400.000 rupiah. Transistoria 2.800.000 rupiah. Sarana parkir dohot dalan 2.717.000 rupiah. Laos ni sosohon matu sude ruas ni Huriata asa tagarar ma pelian bulanat tabe pelean permingguan virtual na tapatupa di Bagasta nang janji imat tabe Tuhat tama nama masu-masu parhepengon ni Huriata. Ulang tahun torop ni ruas ni Huriata nama ulang tahun di mingguan godangna 44 halak parhalado dohot ruas pasahaton selamat ulang tahun hatani di bata nama dok di sepanya tolu 10 pitu ai jahobado di batam di tonga-tongami ulu balang silehon tua do ibana marlas niroha situtu ibana midaho hohom ibana di bagasan ha holongon nirohana marulop-olop ibana mardongan puji-pujian midaho songonima titing di mingguta sedarion horas madihita.
Dameni debatana sumurung sian saluhut na roha iman na mangaramoti ati-ati dohot pikiranmu nabe di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hatani debata jamita di pesta bolon sadarion Imam Minggu Paskah na parjolo sian Evangelium Lukas bidu 24 ayat sadarodi ayat 12 hujahama di tonga-tongata. Alai di hari parjolo dung hari sabat romana sida macai sogot tutanomani matat nahucus napinature nasida. Alai nunga digulang batui siat tanomani di dapok nasida. Jaladung bongot dang jupang nasida bakeni Tuhan Yesus. Jadi dinajut rohana sida marnidasa gabe jongjong ma dilabung nasida dua halak parabit na marlinang-linang. Alai mabiar marohana sida jalauduk nasida manaili gabe ninna halakod deng matu nasida. Buasa luluam muna na mangulu di inganan ya kana mate. Dang disoni bana, nunga di pahehe bana, ingot tamu mana hina tahun na itu hamu, uju di Galilea idope ibana. Ai di do, iko pasahaton anak ni jolma itu tangan ni halap perdosa jala persila konoton, jala mulak mangulu maibana diari patoluhon. Jala diingot nasida mahatanai. Gabe mulak manasida siat tanomani dibaritahom masa sudena itu na 10 sadai dohot tudongan na saluhutna. Si Maria Magdalena mai dukon ni si Yohanes dohot si Maria ni si Jakobus. Nang akana asing nama dongani nasida pabuah hoca tu akka apostel. Hira turi-turia doa kahatai di rohana sida jaladang dihapor seai. Alai hehe masih Petrus marlojok tu tanomani di pauduk madirina pulik madi ida peak akka saput nai dungi muli maibana huhut longang dorohana marningot namasa disi. Selamat Paskah. Anggo sahalion holak kudo selamat Paskah pitor tadokma topik minggu sadarion nunga hehe Jesusi alaisia gogoni gogona majo tabai na non huhut tabai tangat tai asal mabiar simbolisi. Selamat Paskah. Ina mana gumogona selamat Paskah. Wah, awasa diri pipitor manidang may bulu terharu suarai pe marsaringar totu marpakor hodo molo tado nunga hehe Jesusi. Ala dosian ari hama mate nasal pi marpakor hodoi berdampak secara langsung. Kristus mati berdampak langsung kepadaku. Hehe bana. Tuha heheoku doi. Tetapi sebelum tabuah aplikasina hutogi hujolo kita pakilalan ya kasih seani 2000 tahun nasalpu. Hutogi hojolo hita pakilalan ya kaparopuan nama kaholong itu hatta Yesus di 2000 tahun nasalpu. Anggo di rohan ya kasih seani dang be. Ngagotap be. Ngamader sebe. Madesu pakilalan na masa depan suram. Gotap molo sinukun ina nama balu dihabaluonna apalagi molo songgot parborhak niamatai dang nama ngaruh karida ala huboto adong di tonga-tonga muna au surah sinuku bado pakilala munai nang ningon di hatiha namasa di parmoding niamatana nahina holongan ni rohana sahali nahina holongan ni rohana adong doharoana so diha holong niamatai hamu menang mangalusi alayang go di parmoding ni amatana natakas hinaholongan ni rohana
taksi suku nobe boha pakilalana gotap. Idu HP molo didok rupani di hatabatahi maponggo lulu ninna. Anggo di rohana dangadil Tuhanon. Ringgas dua martangyang, ringgas dua marminggu buase komate amatahamion. Ise nama manguluh kami. Ise nama manariho kami. Boy gudang kasukun-sukun. Ope. Siseani. Dan ditabuni hom bibil tai. Alkitab tidak menyembunyikan kelemahan-kelemahan sifat-sifat yang sering manusia alami. Tidak disembunyikan walaupun sudah 3 tahun siang malam bersama Yesus. Nakpe di tau perpudi tahun ketiga 3 kali berulang kali Yesus memberitahukan bahwa puncaknya ada pada kayu salib di Golgota, tetapi pada hari ketiga akan bangkit kembali. Dan diingok nasidai duk songgop hamateani dan diingok nasidai songgop pakilalatai manang natilahau pehita manang dina marujung ngolu natahaholongi moloro na mangapuli sahira masuk sian habirang haruar tusia mudo keluar masuk kiri keluar kanan tungboha di bahen laho mangapuli hati hai macemolde masuk secara manusiawi boido gape gabe didodoni arsahi didodoni namasai menjadi satu tekanan sehingga mereka lupa apa yang sudah disampaikan oleh Yesus bahwa dia bangkit pada hari yang ketiga. Berulang kali disampaikan. Noaing sisiani nga mabiyarbe. Dakto hobeon. Si Petrus ngasangay ibana martabuni. Nakpedi do ibana tikidi do Tuhan Yesus. Anggo au iko bolusoku do silanging iko buanon na do anak ni jolma itu hamatean laho makokok jolma alay yang go si Petrus pertor di jolo do hatana madok daung Tuhan anggo au nakpe sude halahon manibil nakpe sude om mabiar mangicurut alay yang go au iko dong anakku do ho tu hamatea pe tu penjara pe siap do au nena hape hola ditakut Tuhani sahala anak boru do nama dok odo sada dongan ni Yesus si odo sisiana huboto do siapa kulingai dari bahasanya logatnya ini orang Galilea ini sahabat Yesus murid Yesus pitor di suada odo rakuta dai paliasi tolu hali iko sape martata huak mamanuk na padua hali honi pitor diingok ma nanidok ni Tuhani tolu hali suada honom muawad dorak somarta huak dope manuk padua hali hon dungi pitor ditopuk dua dorana ido ben nasahat tunuaing saya dong gereja nama make simbol ayam berkokok di Israel pe adong doi mololau hita tur tu Jerusalem adong doi pake ni laho marningot hita pe jod ni suada hok Tuhani uju songgop sitaonon uju songgop akana haci parukilon betapa sering ketika ada masalah penderitaan kita lupakan ini apa kata Tuhan Yesus songon dan yadopan nasida sisian na 10 sadanari pe songoni anggo si Judas ngalawi bana tu panik kotan dia tong doboi pasonak rohana si 30 perak na jinual na Tuhani dituhor mai gabet dituhor tano sahat tunuaing diguari matanoi hakal dama tanoi ngadan ni mudar ngaju moli bana manikot sisian na 10 sadanari mabiar. Tetapi ada satu peristiwa yang luar biasa, sikap yang luar biasa yang patut kita teladani. Justru sian akan naginoarana yang lemah
makhluk lemah do ninna mulu perempuan ninna nadeba. Ditur pohon Maria Magdalena, Yohana, Maria ibu Yakobus, doho akka perempuan na asing. Saya mau rangkum dari keempat Injil sinopsis. Matius, Markus, Lukas, Yohanes keempatnya mencatat peristiwa haheheun ni Tuhan Yesus. Mulu tabjahai sutuk tadok basa marasing-asing teh. Isop odoi dok perempuan nih. Rosi Markus asing, Rosi Matius asing, Rosi Lukas asing, Yohanes pe asing. Si seani piga halak do. Dungi suruh-suruh ini piga halak do. Sahalak do manang dua halak basa marasing. Dang nama rasingi. Memang mulu diguari Injil sinopsis ya kata, dua kata mai. Sin dohot optik. Sin bersama, optik mamereng, memandang, optikal. Si malolong maun. Jadi rap mamereng nasida tu sada peristiwa. Dang marasing. Molo husuku kita nuaeng. Warna ahama alkita nahutio po namang. Nabirong. Warna hamainang. Nabotar. Warna hamamang. Nabotar. Salah dohamu. Daw. Nakpiaw madok warna biru doon. Alam hamu mamereng siani memang songon na holum do. Sahira nabirong doon. Hirados nabirongon dohoton. Dungadongon ido tehe nabalau do. Alai yang goon hudok nabalau. Molo didok pe nabirongon dak salai. Songonido pamereng ni si Markus, Matius, Lukas, doho Yohanes di kuburani dak salai. Alani taida joloda paropuani dak pola persoalan honota piga halak do nasa sitonga. Alaina pasti Maria Magdalena, Maria ne Yakobus, mulai do Yohanes bahasa Indonesia na Yohana, paropuan, doho paropuan na asing. Pitor martahi do nasida, nasida tiki di parsilakot Tuhan Yesus. Anggona asingi madau-dau do alayang waka paropuanon, barani do jumono tutoru ni silangi, madongani. Nakpe godangan caman si anak kasoldadu anggona sida di sido. Madau-dau do anggwa kasih seani narap dohot Yesus 3 tahun. Nuaing di manogo na ibu habu haiju sa sitonga pukul 3 pukul 4 mai. Nian naking tapatu pacara buha-bu haiju tapasaya de mai dohot yanak kotap gabe pukul 6. Rame si tutu mau liate madong gon waengun na hubereng naking hadir rona sugut hadir nuaeng adong go piano muse neko kadir tu botari rame doang guna sugut dana tapi rame alai taboto do akka perempuanon sadi hari ma ulani kalahom makatai martahi dang adok songon nuaeng cukup doho WA. Molo tadok neng merdalani tu puncak boido doho WA isena doho bo. Nuansa apa kita ya dinna. Boidoi ayo pen waeng boido hamu martahi nuansa apa? Nuansa putih. Nuansa merah baga situ tuh tong merah putih hubereng waengon ne. Boidoi murado ala yang gona sida dau-dau bedi nganani akka perempuanon alai nakpe di tonga-tonga ni tekanan nakpe di tonga-tonga ni arsak mereka tidak lupa untuk berbuat ala ulu do si taunoni madodoni hita gabe suadong be mabay patupahom manangaha gabe boy rupani
Tading sudia kaulaon sehola margudopong ma anggo hala hoppi tor martahi do ada ni Jahudi doi. Laho mabuan rempah-rempah. Alai dang ada ni Jahudi pukul tolu manogo buha-buha ijuk daong. Diarian neido ay mabiar do halak. Parbeguat doi molo dia etong najolo nang dihita pe saya dong go makilala songoni. Manogot tu kuburan buha-buha ijuk. Tetapi mereka ini sudah sepakat akan datang ke kuburan. Para perempuan membawa rempah-rempah untuk ini bagian perawatan mayat yang dikasihi. Sekali lagi bukan untuk mau melihat Yesus yang bangkit itu. Alanggo di rohani parupuan odang adong be. Holallaho alani holong di rohana nama. Dibuang rempah-rempah sugo di manugo nai rona sida. Ini kasih yang luar biasa, keberanian yang luar biasa. Di pertanggiangan na di hari Selasa, hari Rebo, karena hadir Parsioni, kita masih ingat khotbah tentang Maria Magdalena. Dia juga ikut di Jumat Agung Parmateni Jesusi, dan dia hadir pada buha-buha ijuk. Maria Magdalena ini yang pernah meminyaki kaki Yesus, mencurahkan minyak yang harum yang sangat mahal, bahkan meminyaki kaki Yesus dengan rambutnya. Gudang do kritik tu ibana, termasuk siasi Judas, seang nai leanoni, ayar gado imiaki, boy gadisoni 300 dinar. 300 dinar sama dengan nilainya saat ini 30 juta. Hanya untuk dibuang siang ngai. Aina auto maon. Dibully dia. Bahkan si siani pemadok songoni termasuk si Judas. Tetapi Yesus membela luar biasa bagaimana Maria ini sudah melakukan yang terbaik. Nuaik pe di buha-buhai juki ro membuat rempah-rempah. Sungguh luar biasa imannya. Ido benda molo di Paskah saya dapat tu padu pelean tu kategori parupuan se-HKBP supaya menjadi gerakan membangkitkan semua warga jemaat. Hurian itu hata rona sida makatai do. Holanina do hita isi manu menggulang batu di hita. Siapa nanti yang memindahkan batu? Karena kita tahu kuburan orang Israel songot tugu na dihitan, na boleh masuk, adong ditutup dohok batu. Siapa nanti yang menggulikub batuon? Tetapi mereka tidak terhalang walaupun bapak-bapak tidak ada yang hadir. Mereka pergi, sesampai di kuburan terjadi sesuatu alam, bukan gejala alam biasa. Tiba-tiba terjadi gempa bumi, menggetarkan semua. Jala di ida nunga buka kuburani, ngamagulang batui, dungi jongjong mam suruh-suruan nih Tuhani. Lukas mencatat ada 2 malaikat dengan pakaian yang berkilauan berkata, siapa yang kamu cari? Yesus tidak ada lagi di sini. Unang dului hamu nama ngolu diinganan ni namate. Yesus sudah bangkit sebagaimana dulu dia pernah katakan bahwa dia akan bangkit pada hari yang ketiga. Dungi didok lau mahamu pabuahamu matuak kasisiani joloanan nadohamu tu Galilea. Ini luar biasa. Joloanan nadohamu dia mendahului setiap langkah kita. Nanti coba pemusiknya ya sama song leader kalau bisa nanti ya Aldo bisa nanti musiknya tiap langkahku alehata batak nayan di perdalanan holas sebitas petabain. Bisa itu ya? Tiap langkahku iya. Joloanan nadohamu tu Galilea, apa maksudnya?
Maksudnya adalah bahwa tiap langkahku diatur oleh Tuhan. Di pardalanan Yesus di joloku. Holong ditangani manuguau. Ahadoi. Adonggo parikulom winang. Adonggo nama baik komarsak. Setumatangis. Atik beha dong dope paru kilo tamang boido gudang. Itu bunga-bunga kehidupan pasti. Sutuk tadok dang adong besi taunok kunwaing. Secara perdagingon pasti ada. Manang dia alan yak kasahi pei, manang nalan yak ka utang pei, dohok lana asing godang gue. Tetapi Tuhan berkata, hujuluani pehamu. Daum manwaing nobelga alani ngahe nunga tutu hehe Jesusi. Selamat Paskah. Lupa dope kita. Ngasiap pamu. Selamat Paskah. Masih pengotak kita dah. Habisan no keluar siano ni kumakilala do kita. Ngahe Jesusi. Ulo mau talu alani kasih tahu nono ni konido. Masih pula do kita. Hami pesongonido. Nak pedita nang epors nang bisop. Boido madabu. Sisiani boido madabu. Madele. Sanga madele. Alai di pahehe muse. Nunga hehe Jesusi. Hehe madoho tau. Joloanan na doau. Tiap langkahku di pardalanan Yesus di joloku. Tabajo, saya ti. Sian tanikmati majolo lagu nakso bagak be suara tasongo suara ni ama dohok paradeso do seksi parupuani molodung do rohata makilalahon taingok mapargumulat tai paru kilot tai di pardalanan Yesus di joloku. Martangyang mahita. Mauliate ma Tuhan. Di Paskah sadarion di paingot to hami. Gabi apul-apul nabal gamedi hami. Asa hehe hami. Sian nasa parukilon sian nasa natarpodom nasay laon. Alanunga di pamonak ko hami. Marhite naong manaluhon hamateani. Nakpegudang akan narocon narudut di jolo nami hodo nama do joluanam muhami di saluhut nalaka nami molodung mardonga toko tagamo dopak dia mahami mabiar mauliate ma Tuhan pasu saluhut ruas ni huriam diaka yanakon nami nanaing mengadupi ujian di parsekolan na dope sa leho bisuk na mangalului karejo dope sa patong nali Tuhan songoni dohotaka na makasiholi di sirokap ni todina joluanam musaluhu patupa nauli na denggan saya puli akan namarsak akan namabalu na somarama somarina loas matok-tok kami Tuhan makapo si hoa sama rolop-olop to dinami saliling di hasyanganon marsinodang mangulu nami Tuhan maka tidak kon Yesus naung hehei amin.
debata Martangyang Mahita. Ale debata manami na di Banua Gijang hodo haroroan di saluhut silehon-lehon na denggan doho na solibasa na moliutus. Kupasahat tami masya nani lehom mitu hami pelean nami tuho. Say jalo may gabi uap na hucus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti asaku parhasya kami peleanon. Pati bulhon hara jaumu di tonga-tonga ni kuriam doho di portibion. Buhay marohan nami marhite-hite todim. Asalamu tadahami. Godang misi lehol-lehom mitu hami. Asalam girgir kami madok mauliate tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tuhan debata amanami jala para siroha mauliate marohanami alanaung ditubuh ko hami padua hali hosia godang niasini roham tupakirimon namangolu marhite-hite haheheon ni Tuhan Yesus Kristus yan namate nungagabe si pangalua jala si pangolu anak midi hami jala ibana Tuhan nami ibana ulu nami si hutonon nami namarlas ni roha dohamin waing marningot haheheon nai nunga talu sibolis talu hamatean talu banuator dang mabiar behami mida hamatea dohok soropna ay nunga monang Tuhan nami ulu balang nagogoi ibana do manogiho kami siya kamatea tuha heheo sogot ala niu bain hum hupangi dohami saya si maroham patogu maha porsiaon nami maniok barita nauli iya sonang ganggu rohanami dina hubolu cami hamateani say sunggu lima rohanami doho rohani dongan nami asarap hehe kami sian parohaon na buruki asa tarulaho kami parange nai barui say pasabam jala pamalum rohanami to pamarohana yas doho to dinamarsi hoho di bagasa kami asa tarhajong joko kami nauk pitor kami alani hati goran na pinatupan ni Tuhan Yesus Kristus. Saya sungguh lima pikiran na mangulu di hami asa tarapul rohanami marningo takadongan nami naung jumulu ni alapmi. Jala sa tarapul rohanami manaon si taono di hasianganon. Saya puli makan namatean na dangol na pogos na somarina kana mabalu dohotak kana malungun tubanua gijang. Marhite-hite haheheon ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Ale amanami na di Banua Gijang say pinarbadi amagwarmu. Say ro maharajaumu. Say saut malomo ni roham di Banua to ngaon songon na di Banua Gijang. Lehon matuhami sedarion hanguluan siapari. Say sama dosa nami. Songopanesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Una kami togihot tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatama ho di sodako Tuhan debatama buhina tuho jala asima rohana midaho di dopako Tuhan debatama buhina tuho jala di pasorhon ma damena tutodin.
Anggo di matani paskaon sia jolo mahami pasahaton atas nama parhalado tuhita saluhutna dohot tusude akar ruas nihuria nama dohoti ibadaon secara live streaming. Selamat Paskah. Aha, ulangi. Nunga hehe Jesusi sagogo nigogona. Selamat Paskah. Luar biasa.